Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki yarım saat 25 daqqa içerisinde Qırım ve Qırım etrafında ve dünyada yüz bergen soñki ve eñ aktual haberler üzerinde muzakerelerimizni yürsetecekmiz. Lâkin ondan evel keliñiz Roman Spiridonovnı yayınımızğa bağlayıq, o, Qırımda ve diger yerlerde yüz bergen soñki adisler aqqında bizlerge tarif etecek. Roman, selâm aleyküm! Bugün Zaman informatsion programmalarında ne aqta añlatacaqmız, diñleymiz seni, buyur. Алейкум селям. Сегодня мы расскажем, как прошел День защитника Украины. Этот праздник был учрежден в 2014 году после начала российской агрессии. Как отмечали сегодня, подробнее в наших выпусках. Президент Владимир Зеленский назвал первый из пяти важных вопросов, которые он хочет задать украинцам. Глава государства хочет узнать, нужно ли вводить пожизненное заключение за коррупцию в особо крупных размерах. Вчера глава государства анонсировал всеукраинский опрос, который должен пройти во время местных выборов 25 октября. Эту инициативу уже раскритиковали эксперты, в том числе и Комитет избирателей Украины. Там считают, что такая форма опроса не предусмотрена избирательным кодексом и может носить манипулятивный характер. А в офисе президента уточнили, что этот опрос, в отличие от конституционного референдума, не будет иметь прямых юридических последствий. Прошу прощения. О преследовании украинского языка говорили на заседании Комитета парламентской ассамблеи Совета Европы. Российская оккупационная власть в Крыму закрыла все украинские учебные заведения и оставила лишь несколько заведений, где преподают на крымско-татарском. Около полумиллиона украинцев в Крыму лишены возможности общаться и учить детей на родном языке. Об этом заявила председатель постоянной делегации Украины в Парламентской ассамблее Совета Европы Лиза Ясько. На заседании Комитета ПАСЕ слушался отчет комиссара Совета Европы по правам человека Дуни Миятович за 2019 год, но в нем не была отражена ситуация именно с украинским языком в оккупированном Крыму. И вот Лиза Ясько напомнила, что еще в 2017 году Международный суд ООН обязал Россию обеспечить украинский язык в Крыму правом учиться на родном языке. Список из 101 фамилии граждан России, нарушающих права украинцев в оккупированном Крыму, теперь есть в Службе безопасности Украины и прокуратуре Автономной Республики Крым и Севастополя. Его подготовили в постоянном представительстве президента Украины в АРК. Там уточнили, это список российских судей, которые приехали в Крым после оккупации, и они работают в так называемых крымских судах. А именно они, по данным представительства президента, стали частью репрессивной системы преследования и наказания участников проукраинских митингов, которые привели к незаконному лишению свободы и незаконным обыскам. В частности, речь идет о преследовании участников митинга за территориальную целостность Украины 26 февраля 2014 года возле здания Верховной Рады Автономной Республики Крым. И этот список будет расширяться, уточнили в постоянном представительстве. ЕС согласовал санкции против России из-за отравления Алексея Навального. Штрафные меры будут приняты против шести физических и одного юридического лица. Об этом договорились представители ЕС. Санкции предусматривают визовые запреты и замораживание имущества на территории Евросоюза. Известно, что под штрафные меры попадут силовики и Государственный научно-исследовательский институт органической химии и технологии. Напомню, что российский оппозиционер Алексей Навальный был отравлен 20 августа. Политик находился в искусственной коме 19 суток. Навального эксперты после токсикологического анализа взятых проб у Навального, эксперты спецлаборатории Бундесвера обнаружили в нем следы нервно-паралитического вещества группы «Новичок». Эти санкции уже должны вступить в силу сегодня. Число подтвержденных случаев COVID-19 в оккупированном Крыму начало стремительно расти. По данным Роспотребнадзора, наиболее сложная ситуация остается в Симферополе. С ним уже сравнялась Алушта. Там рост по сравнению с прошлой неделей увеличился в 2 раза. Больше больных стало и в Евпатории. Всего в оккупированном Крыму зарегистрировали за последние сутки 163 новых случая заражения коронавирусом и 3 человека умерли. Вот об этом мы будем сегодня говорить в наших выпусках в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Sağ. Sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Aqiqaten de, sayğılı arqadaşlar, Zaman informatsion programmalarını seyir etmege unutmañız. Saat on doquzda Uryane Seytumerova ukrain tilinde, saat 21 sıfırda qırımtatar tilinde Şevket Namatullayev sizlerni soñki ve eñ aktual haberlernen qarşılaycaq. Biz ise bu haberlerni, muzakerelerni bu studiyamızda devam etecekmiz ve men studiyamızğa teşrif buyurğan musafirlerni taqdim etmege azırım, Nazgül hanım Kencetay, mühbir, ve Muhammed bey Faracev, mühbirler, İstanbuldan bizlerge musafir keldi. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Ve aleyküm selâm, hoş buldıq. Nasılsıñız? Çoq iyiyiz. Şu anda Qırım kanalında yayında olduğumuzdan dolayı çoq da gururluyız. Hoş keldiñiz. Ben de çoq memnunım sizi burada qarşılamaqtan. Siz türkçe konuşacaqsıñız, ben size sorularımı qırımtatarca vereceğim, amma añlamayacaq olursañız, türkçe de konuşabiliriz, farq etmez. Añlamamaq mümkün değil, zaten bu aynı dil. Zaten aynı dil, çoq doğru. Kiyevge kelgeniñizniñ sebebi üzerinde biraz laf etmege isteyim. Ne içün mında şimdi bulunasız, nasıl işler üzerinde çalışmağa planlaştırasız? Evet, şu anda biliyorsunuz Karabağ sorunu var. Karabağ sorunu üzerinde bir rus etkisi de var. Rusiyanıñ da, Kremlniñ de etkisi var. Aynı şekilde bu tecrübeyi Türk dünyası daha önce Qırım üzerinde de yaşadı. Dolayısıyla şu anda Qırımda neler oluyor, ne yaşanıyor, Tabii ki de şu anda Qırıma giriş giremediğimiz içün de şu an Ukrainada önemli qırımlı şahıslarla röportaj yapmaq, bu durumları değerlendirmek ve onların Karabağ haqqında düşüncelerini almaq içün şu anda Ukrainanıñ başkenti Kiyevde bulunuyoruz. Kiminle meselâ röportaj yapmayı planlıyorsunuz? Muhammed bey, kel, söz verelim. Ben de Qırım halqına selamlıyorum. Selam Qırım halqına. Biz burada Türkiye'de geldiğimiz zaman ilk, ilk hedeflerimizden birisi tabii ki de Mustafa e, Kırımoğlu'yla Cemilov'la e, bir röportaj yapmamızdı. Çünkü e, kendisinin Kırım hakkında fikirleri Türkiye'de herkes tarafından çok önemli ve dikkate alınan bir fikirlerdir. E, nitekim biz röportajımızı gerçekleştirdik. Şu anda ciddi bir şekilde e, kamuoyunu, Türk kamuoyunu bu fikirlere e, sahip oldu, görebildiler ve çok ciddi ilgi duydular. Bunun gibi birkaç konulara ele almak istiyoruz. E, burada e, tarih boyu örnek almamız gereken olaylar oluyor. Kırım bu olaylardan birisi, Karabağ bu olaylardan birisi. Bugün yaşanmıyor tabii ki son olaylar. Uzun yılların gelişmesi sonucunda Kırım ve Karabağ sorunları ortaya çıkmaktadır. Biz de hem gençler olarak hem de bu milletin fertleri olarak bu konuyu doğru şekilde Türk kamuoyuna aynı zamanda kendi milletlerimize aktarmak istiyoruz. Bunun için buradayız. Bunun için çalışmalar yapıyoruz. Şunı soracağım, mına Qırım, Dağlı Qarabağ meselesine mıtlaqa keçermiz, Qırım üzerinde laf etecek olsaq, mına siz jurnalistlersiñiz, mühbirlersiñiz, bilesiñiz, Türkiyede Qırım işğali aqqında çoqmı insan bile, añlay anda yüz bergen ve bugün olğan vaziyetni ve Rusiyeniñ bu meselege tecavuzcı devlet olaraq dail olğanı aqqında farqındamı Türkiye vatandaşları bugün, global olaraq? Genel olaraq değerlendirdiğimizde tabii ki de farqında. Türk halqı Rusya, Türkiye ilişkileri zaten Kırım sonrasında gelişmiş değil. Osmanlı zamanından itibaren de Rusya-Türkiye ilişkileri vardı ve Türkiye için Rusya'nın tavırları, dış siyaset dış siyaseti yabancı bir şey değil ve nasıl tavır sergileyebileceklerini biliyorlar. Bu yüzden de halk alışmış ve Türklük bilincinde Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine göre Türklük bilinçleri olduğu için de Kırım'ın ne kadar mühim olduğunu ve Rusya'nın da işgali altında olduğunu çok iyi biliyorlar. Tabii ki de Türk medyası bu konuda çok daha yayınlar yapmalı, çok daha sözler edilmeli, çok daha konular açılması gerekiyor. Yeterlimi, siziñ tüşünceñizge köre, bugün Qırım meselesi muzakere etilgeni bilesiz? Men ne içün sordım, men avgust ayında İstanbulğa kelgen edim ve, demek, maña meraqlı jurnalist olaraq, men insanlarnen körüşem, muzakere etem, laf etem ve ekseriyetnen mında takside ketkenimiz vaqıt laf etemiz, soramız insanlardan. Bilesiñiz, maña deyler, Rusiye mi işğal etti dep. Ve men çoq şaştım, aqiqaten de mi böyle insanlar bar, bilmegenler? Aqiqaten de mi az aydınlatıla bu mesele ya da sadece men öyle insanlarğa rast keldim? Siziñce nedir bu? Şöyle bir, öncelikle şunu ifade edeyim, ben muhabir değilim, analizci ve yorumcuyum, yanlış bilgilendirme olmasın izleyicileri. E, Türkiye'nin iç yapısına özellikle büyük e, megapolis şehirlerine bakarsak insanlar çok yoğun şartlarda yaşıyorlar ve e, günlerinin çoğu zamanlarını ekonomik durumlarını gidermek için harcıyorlar. Bundan dolayı gündemleri takip etmek gibi e, zorlukları oluyorlar. E, tabii burada e, ana akım medyanın da çok önemli bir rolü vardır. Ana akım medya genel olarak e, yerel insanlarla röportaj yapıp bunu Türkiye'deki kamuoyuna ulaştırırsa tabii ki e, içerideki olan insanlar bu konuya daha çok ilgi duyarlar. Çünkü e, halklar arasında her zaman olduğu gibi e, iletişim çok farklıdır. Devletler arasında iletişim ise tam ayrı bir e, prizmadan bakılması gerekiyor. E, Türkiye'de yaşayan her bir kesi siz Kırımlı bir Türk'ün e, durumu hakkında e, bilgilerini almak isteseniz e, bilmese bile onun için mücadele etmek hissini e, görebilirsiniz. Bunu hissedebilirsiniz. E, enformasyon yönünden kısıtlı olmasının birçok faktörde sebepleri vardır. Birincisi geçim dertlerinden dolayı. İkincisi ise e, basit bir dilde durumun anlatılmaması. E, ve e, ne yazık ki Türkiye'de biraz e, coğrafi anlayış sorunları da var. E, bu da eğitim sisteminden gelen belki de bir sorunlardan birisidir. Bunu eğitimciler daha iyi e, analiz edebilirler. E, Türkiye halkı esasen çok büyük bir coğrafya sahip olduğu için Türkiye, Türkiye dışında çok farklı bir yerlerle ilgilenebilmek gibi imkanları daralıyor. Ve bu bunun doğrultusunda e, Kırım hakkında olayları bilmemesi normal bir şeydi. Nitekim biz bunu Karabağ meselesinde de duyduk. E, bugüne kadar e, Türk kamuoyunu çoğu kelimeleri yanlış kullanıyordu. Misal Azerbaycan diyorlardı, Azerbaycan'dı. Biz bunu daha Veya yeni yeni Azeri diyorlar. e, Azeri- anlatabildik. yanlış tabii ki. tabii, tabii. ki de evet. Biz bu yanlışları uzun yıllardır anlatıyorduk ama e, Türk kamuoyunda bu e, geçmiyordu, anlaşılmıyordu. E, Türk medyası bu hassasiyeti göstermiyordu ama Karabağ olaylarının başlanmasıyla birlikte e, özel bir ilgi alanı olduğu için hatta Azerbaycan'ın illerine dahi e, Türkiye'deki kamuoyu bu bilgilere sahip oldular. Ama 26-30 yıl sene bunu anlamak için yetmedi mi sizce? Çok daha e, ulusçu davrandı diyebiliriz Türkiye'nin. Hı hı. Örnek veriyorum Türkiye'de e, bir e, çok büyük bir imparatorluk varisidir Türkiye aslında. Çok büyük bir e, Osmanlı. coğrafyalara hakim oldu. Kırım bir Osmanlı parçasıydı. Az- Aynı takdirde de e, Türk dünyası şu anda çok yanlış bilinen coğrafyalar var. Örnek veriyorum Kazakistan'ın nerede olduğunu bilmeyen insanlar da var. Ancak bu bana göre Türk halkının bir sorunu değil. 100 e, sene içerisinde e, kendilerini geliştirmek gerekiyordu ve e, ulus ulusçuluk politikasını biliyorsunuz zaten 20. yüzyılın başında zaten her cumhuriyet kendi ulusu e, bu şekilde gördüler çoğunluğu. Ancak e, yavaş yavaş olaylar patlak verince de halk da bunun farkına varmaya başladı ve bence şu anda ben e, Türkiye'de Kırım'la ilgili çok yazan gazetecilerden birisiyim. Hı hı. Aynı şekilde de Karabağ'la ilgili. E, Benim e, beni takip edenler veya e, diyelim ki Orta Asya'da takip edenler çok farkındalar. Kırım'ın işgal altında olduğunu, orada yaşayanların bir Türk, e, onlardan aynı bir e, Türk halkları olduğunu da farkındalar. E, Bugüne kadar da gerçekten de çok yanlış seslendirdiler çoğu e, yerlerde. Siz malumatları nereden ediniyorsunuz? E, Çok farklı kaynaklardan ediniyoruz. Hı hı. E, Rusça kaynaklardan da, e, Kırım kaynaklarından da. Şu anda tek bir e, kaynaktan malumat edinmek çok yanlış olur. Biliyorsunuz Tabii. dezenformasyon, propaganda zaten Rusya tarafından başlatan e, hibrit savaşlar da var. E, Ukrayna'ya yönelik. O yüzden de bunun içerisinde de informasyon savaşı da var. O yüzden çok dikkatli olmak gerekir. E, bu yüzden de biz şu an Kiev'deyiz ki bireysel insanlardan doğru malumat alabilelim diye. Bir de şunu katkıda bulunmak istiyordum. E, genellikle Türkiye'de habercilik mantığında haber aktarılmak yerine daha çok yorum katılarak aktarılıyordu. Bu da halkı e, yanlış yönlendirilebiliyor bazen. E, yani saf bilgiyi, gerçek haberi sadece yayınlamak ve bunu halka ulaştırmak gerekiyor. Zaten halk e, Kırım olsun, başka bölgeler olsun, e, Türk coğrafyaları olsun bunlara karşı ilgisi var. Onları araştırmak istiyor. E, parantez içinde şunu da açmak gerekiyorsa Türkiye'nin e, uzun yıllardır iç problemleri vardı ve bunlar çok ciddi problemlerdir. Terörle Hem mücadele. Terörle mücadele ana problemidir. E, sonra bazı e, siyasi özgürlükler vesaire gibi sorunları vardı. Ekonomik sorunları vardı vesaire stabil bir hükümet e, sorunları vardı. Bunlarla çalkalandığı için uzun bir 100 yıllık bir dönem içerisinde tabii ki de diğer coğrafyalarla e, bağlar kopmuştu belli bir zaman. Amma buna baqmadan, mına iç siyasetke baqmasaq, tış siyasetke, yani Türkiyeniñ ükümetiniñ tış siyasetini analiz yapacaq olsaq, bugün Erdoğan ve onıñ etrafında olğan memuriyet insanları, olar er daim Ukrainanıñ territorial bütünlügine destek etkenlerini daima bildireler. Evet. Çeşit Evet. türlü halqara teşkilâtlarda, mına şimdi bizim eyetimiz Türkiyede buluna, anda da işte Askeriy çeşit türlü işbirlik anlaşması yapılacaq. tezisler meydanğa keldi ve yarın, men men yañlışmasam, prezident Zelenskıy kene Türkiyege Evet. özüniñ ziyaretinen ketecek. Yani tış siyasette Erdoğan bizlerni sözde destek ete, Tabii. teşekkürlerimizni, elbette ki, bunıñ içün bildiremiz ve atta bazı siyasiy mabuslerimizniñ azat etilüvinde de büyük rolni Evet. oynadı, bilesiz, Çiygoz ve Umerov aqqında Evet. söz yürsetem. Evet, evet. Amma bir taraftan destekni köremiz, diger taraftan ise bizni bugünde-bugün aqaretlegen, bizge repressiyalar yapqan, bizni öldürgen, Qırımda apishanelerge tüşken, tüşürgen tecavuzcı devletnen ticaret iş ilişkileri devam ete. Mına siz analizci olaraq, yorumcı olaraq bu meselege nasıl baqasıñız? Bunı sadece realpolitik dep adlandırmaq mümkünmi? Çünki Erdoğan er daim türk milletleri dostmız, qardaşmız dep ayta. Şimdi şöyle bakmak lazım. Bu süre zarfında Türkiye ilk başta Avrupa Birliği'ne giriş için çok ciddi çalışmalar yaptı. 2013 yılına kadar Avrupa'nın istediği tüm standartları tamamlamaya çalıştı ki %95'ini yapmıştı. Fakat Avrupa'nın bazı tutumları Türk hükümetini ciddi bir şekilde rahatsız ediyordu. Aynı zamanda Türk kamuoyunu da bu durumdan çok ciddi bir şekilde rahatsızdı ve hükümeti sıkıştırarak Batı'ya karşı bir hamleler yapılmasını veyahut da onlara cevap verilmesini istiyordu. Nitekim 2 gün önce Mevlüt Çavuşoğlu'nun İsviçre den gel, İsveç'ten gelen yetkiliye verdiği cevap da bunun Lindley. göstergelerinden birisidir. Ve Batı'ya karşı bir duruş sergilenmesiyle yani Avrupa Birliği'ne veya Amerika'ya karşı duruş sergilenmesiyle birlikte Türkiye mecbur olarak Doğu blokuna doğru gitmeye çalıştı. Deñize tüşken yılana mı sarılır siyaseti bu? Şimdi Ya da yanlış. burada tabii ki tarih boyuna bakarsak eğer Türkiye'nin Rusya ile derin işbirliğinden Türkiye ciddi anlamda kar elde etmemiştir. Tabii Osmanlı zamanlarından beridir bu. Fakat Türkiye şu anda iç kamuoyunda gelen sinyaller doğrultusunda hareket ediyor ve halk şu anda Rusya gerçek anlamda anlamış bir değildir. Yani Rusya Türkiye tarafından yani, Rusya Türkiye içerisinde çok ciddi çalışmalar yapabiliyor ama Türkiye Rusya içerisinde ciddi çalışmalar yapamıyor. Bunlardan birisi de kamuoyudur, haber sistemleridir vesaire gibi şeyler vardır. Bundan dolayı Türk halkı Rusya'nın tam gücünü, bölgede yaptığı politikaları vesaireleri anlamıyor. Ama Karabağ sorunu özellikle de dün bugün Lavrov'un konuşmalarından sonra inanıyoruz ki Türk kamuoyunu artık düşüncelerini farklı yönde değiştirecektir ki bunu uygun da politikalar gerçekleşecek. Dağlı Qarabağda bugün Rusiyeniñ rolüni nasıl şekilde köresiz? Yine Rusya kendi barış gücü adında Dağlık Karabağ'a yerleşmek istiyor. Nasıl ki Elçi Bey 30 sene öncesinde Rus silahlı kuvvetlerini bölgeden çıkarttıysa bugün de siyasi boşluklardan yararlanarak Rusya tekrar o bölgeye geri dönmek istiyor ve bu çok aşık bir şeydir. Herkes de bunun farkında dış siyasette. Ancak Türkiye'nin buradaki pozisyonuna gelecek olursak bugüne kadar Osmanlı dönemine de bakarsak Türkiye-Rusya ilişkilerinde Türkiye'nin kazandığı bir şey olmadı. Şu anda şu şekilde bakalım. Türkiye'ye Rusya'ya bağlayan ne var? Enerji politikalar vardı biliyorsunuz. Ancak enerji politikaları şu anda birinci tedarikçisi Azerbaycan. Rusya da ikinci tedarikçisine geldi. Şu an gazı ve enerji alanında Azerbaycan'la işbirliğini yapmayı tercih ediyorlar. Türkiye bir bölgesel güç haline geldi. O yüzden ne Rusya'ya ihtiyacı var ne de Batı'ya ihtiyacı var. Türkiye bireysel olarak bölgede güçlenmeli ki Kırım gibi, Karabağ gibi konularda açıkça destek olabilsin. Bugün de bunun bir örneğini Karabağ'da görüyoruz. İnşallah bunun devamında Kırım da gelir ve Rusya'ya karşı İnşallah. yaptırımlara katılır diye umuyoruz. 2016 senesi Recep Tayyip Erdoğan bugün yapqan ritorikalarını yapmağan edi, yani böyle sert Evet, onun şekilde çok çıqışta farkındayız. bulunmağan edi. 2000 Siziñ tüşünceñizge köre ne deñişti bu sefer? Şimdi 2016 yılında birincisi Azerbaycan hükümetinin kendisinin de buna hazır olmadığını söyleyebiliriz. Ee, bugün konjonktür tamamıyla farklı yerlerde oldu. Ee, 2020 yılının 10 Haziran tarihinde e, Ermənistan e, askeri stratejilerini değiştirdi. Artık e, korunan pozisyondan savu- e, atak pozisyonuna geçtiler. E, bu stratejiyle birlikte 12 Haziran 2020 tarihinde Azerbaycan'ın en önemli kritik bölgelerine, bütün enerji kaynaklarının geçtiği Tovuz bölgesine saldırı gerçekleşti. Tabii bu bardağın taşırdığı bir noktaydı. Yani sadece 2016'dan değil, biz 94'ten beri e, yapılan e, ateşkesle birlikte sık sık şehit veriyorduk. Çünkü Ermənistan tarafından attığı e, yaptığı ateşkesi bozma hamleleri doğrultusunda e, sınırlarda özellikle de Nahçıvan'ın Sedere bölgelerinde ve Azerbaycan e, kritik bölgelerinden Murov Dağı'dır, Beyləqan'dır vesaire buralarda e, askerlerimiz şehit oluyorlardı. E, Azerbaycan 90'lı yıllardan bu yana ele alırsak yani bağımsızlığından beri ordunun ciddi bir askeri tecrübesi yani e, askeri operasyon tecrübesi yok. Çünkü savaştığı bir ülke veyahut da e, gittiği bir bölge yoktu. E, bundan dolayı e, bugün TSK ile yap, bugüne kadar TSK ile yapılan Hı hı. bireysel eğitimler aslında bir nevi hazırlanma prosesinin bir parçasıydı. E, hala bile e, bugün Karabağ'da yaşanan proseslerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, önemli stratejik belirleyen şahıslarının Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerine verdiği ta- e, desteklerle, bilgilerle ve aktardığı tecrübelerle birlikte Azerbaycan ordusu e, adeta TSK'nın Afrin'de yap- gerçekleştirdiği operasyonun aynısını yapmaktadır. Türkiye aqiqaten de çoq böyle açıq ve aşkâr şekilde Azerbaycannıñ Evet. tarafını tuttı. Ukraina devleti Azerbaycannıñ territorial bütünligini destek etkeni aqqında bildirdi Dmitriy Kuleba şahsen. Faqat diger, işte, Türkiyege, Azerbaycanğa qardaş memleketlerni alacaq olsaq, misal olaraq, Qazahistan devleti, ne içün siziñ tüşünceñizge köre böyle pozitsiyonı tutmadı? Çok açık bir şey söyleyeceğim. Orta Asya Türk Cumhuriyetleri dış politikada Rusya'nın yöneltmesi ve Rusya'nın e, çizgisi, perspektifi doğrultusunda gidiyorlar. Ve bunun dışında şu anda çıkabiliyor diyemeyiz. Bu yalan olurdu çünkü. Hı hı. Bu yüzden de m, aslında Azerbaycan halkı Kazakistan Kazakistan'a neden öfkeliydi? Bu olaylar patlak verdiğinde Kazakistan'ın önemli binalarının birinde Ermenistan'ın bağımsızlık gününü kutlamak amacıyla bayrağı asıldı. Evet. Dolayısıyla bu bardağı taşırdı ve halklar arasında bir e, çatışmaya da bu fikirsel olarak çatışmaya da ve birbirine karşı nefreti de uyandıracak hale getirdi. Bu çok yanlış bir e, adımdı. Çünkü niye getirebilir bu adım? Kazakistan da daha sonra Putin'den sonra açıklama yaptı. E, şu şekilde biz de işte e, bu iki e, ülkeyi ateşkese çağırıyoruz. Diplomatik masaya Evet. falan oturmalar için. Bu çok formalite bir şeydir. Bunu herkes de söyleyebilir. Ancak sen e, bir Kazak Kazakistan'sın ve bir Türk devleti olarak e, hem de Türk devletleriyle stratejik işbirliğinde olarak böyle bir şey demek gerçekten Türk diplomatik Konseyi'nin üyesi olarak aynı Hı hı. zamanda. Evet, diplomatik bir hataydı. Bir gazeteci olarak baktığımda bir diplomatik hataydı. İkinci olarak siz Amma biliyorsunuz Rusiyeniñ satelliti olğanı köz ögüne alacaq olsaq, böyle pozitsiyasında turmasını añlamaq mümkün, siyasiy E, tabii ki Tabii. de zaten Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde dış politikada özellikle Rusya olmadan herhangi bir karar alınmıyor. Bu bir. İkincisi e, daha önce Türkiye-Rusya ilişkileri arasında m, Kazakistan'ın da rolleri oldu bu ilişkileri düzeltmek anlamda. Ancak bu da bir e, birilerinin girişimi üzerinde olmuştu. Şimdi şöyle bir şey diyelim. Kazakistan Kolektif Güvenlik Örgüt Teşkil- Teşkilatı var biliyorsunuz. Hı hı. E, Bu ODKB. teşkilatın üyesidir. Şimdi Ermenistan'a diyelim ki Paşinyan'ın da kendisi sürekli bahsettiği gibi e, bir saldırı olduğu takdirde Rusya'nın askeri Ermenistan'a girmek zorunda. Daha çok e, Ermenistan'ı savunmak zorunda ve Azerbaycan'la savaşmak zorunda. Burada sadece Rus askerinden bahsetmiyoruz. Aynı zamanda Kazak Türklerinin askerlerinden de bahsediyoruz. Bu durumda Kazakistan nasıl bir dış politika yürütecek? Gerçekten eğer böyle bir adıma gidecek olursa inşallah Bu e, çatışma e, bir an önce Karabağ işgalden kurtulur. Bu kadar derinliğe ulaşmaz. Ancak ulaşırsa ve Kazakistan da bu kolektif güvenlik teşkilatı anlaşması gereğince e, çatışmaya katılırsa o zaman kesinlikle bu Türk Konseyliğinden e, Bu sadece Cenübiy ülkeleriniñ cenki degil de, endi Rusiye ve Türkiye arasında Tabii ki de. olacaq bir savaş. sizin de az önce bahsettiğiniz gibi bir de, daqiqamız evet qaldı. Hı hı. Az önce bahsettiğiniz gibi de burada Rusya ve Türkiye ilişkilerinin kırılmasını görebiliriz. Çünkü Karabağ e, çatışması meselesi çok derin bir meseledir. Türkiye'de e, diplomatik açısından Rusya'da e, her türlü bu meseleye gir- girmiş durumda ve yakın zamanlarda e, takip edeceğiz, bakacağız. Ve bu kısa süren bir mesele olmayacaktır. Uzun süre süren mesele olacaktır. Çözüm yolunun yapılması yalnız ve yalnız uluslararası kaidelerin yerine getirilmesidir. Yani Birleşmiş Milletler'in kurduğu kurallar, kabul ettiği kurallar, kurallar gerekçesiyle Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çekilip çıkması Yani gerekir. halqara sıñırlarnıñ ğayrıdan tiklenilmesi. Evet. Çoq sağ oluñız, çoq Rica teşekkür ederiz. ediyorum Teşekkür size. ediyoruz. Çoq memnün oldum. Biz- Ee, Nuzgül hanım Kencetay, mühbirimiz ve Muhammed Bey Faracev, e, analitik e, ve e, e, analizci, yorumcı. Çoq sağ oluñız bizim Rica yayınımızğa ederiz. kelgeniñiz içün, Sağ e, fikirleriñiz içün teşekkürlerimni bildirem. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu bölükni ne yazıq ki yekünlemek mecburiyetindem. 5 daqiqadan soñra ukrain tilinde informatsion programmanı Zamannı seyir etmege unutmañız. Soñra bu studiyağa qaytacaqmız. Körüşkence.